Менам кывъясӧй — тайӧ виртусьяс, менам гижӧдъяс — менам синваяс, кыпыд сьӧлӧма олан дыръясӧй. Менам ставыс сэн гижӧд висьтъясас. Ті, дерт жӧ, пыр тӧдмалінныд тайӧ кывбурсӧ, кодӧс гижис Вениамин Тимофеевич Чисталёв, коми ногӧн кӧ Тима Вень. Тайӧ тӧдчана гижысьыслы таво тырӧ нин 125 во. И талун «Ярытыс» лоӧ сиӧма тайӧ ыджыд пасыслы. Коми литератураын сійӧ босьтӧ вывті ыджыд места, вывті тӧдчана сылӧн став творчествоыс, вывті сійӧ матын коми йӧз дорӧ, сійӧ пыр гижис, став сьӧлӧмнас висис, тӧждысис коми литература вӧсна, коми йӧзлы гижӧдъяс вӧсна. И меным кажитчӧ, мый Тима Веньӧс не сӧмын, шуам, ыджыдджык арлыда йӧз миян Коми муын тӧдӧны, а тӧдӧны сійӧс унаӧн: и посньяс, и челядь, и весиг позьӧ шуны, мый сійӧ миян Тима Вень. Нӧшта кӧ татчӧ содтыны, мый дзик быд вит во мысти тайӧ пассӧ ми тӧдчӧдам, тӧдчӧдам дзоньнас Коми муын, и, шуам, и сылӧн чужанінас Помӧсдінын пасйӧны сылысь чужан лунсӧ, и карын тані, шӧр карын, Сыктывкарын, и миян музейын петкӧдлам сы йылысь виль уна материал. Ме чайта да, и школаясын, и культура учреждениеясын быдлаын тӧдӧны и казьтылӧны Тима Веньӧс. Бӧръя воясас, вот миян, шуам, мый выльторйыс лоис миян музей олӧмын. Мый ми бӧръя воясас, но ми сӧмын на тайӧ керкаас квайт во, водзынсӧ кӧ ми ичӧт музейяс вылӧ ог петкӧдлӧй Тима Веньлысь олӧмсӧ, уджсӧ, то ӧні тані ыджыд литературнӧй музейяс ми нин, позьӧ шуны, паськыда петкӧдлам сы йылысь, висьталам сы йылысь. Бӧръя воясӧ Куратов нима музейын чукӧртӧма Тима Веньлӧн олӧм история серти виль уна экспонат. Шуам, тані петкӧдлӧма гижысьлӧн радейтана шапка. Сійӧс музейлы козьналіс Тима Веньлӧн авианылыс. Тайӧ шапканас мужичӧй ветлӧдлӧма вӧравны. Миян Тима Вень кузя эм, шуам, тані миян петкӧдлӧма документъяс да снимокъяс. Шуам, вот тані ми висьталам Тима Вень йылысь, кыдзи сійӧ вӧлі медводдза мировӧй война вылын, мый сійӧ служитіс Украинаын, мый сэки сылы юрас воис мӧвп гижны очерк ылі йӧз мусянь ас чужан му йылысь. Тайӧ очерксӧ он вермы лыддьыны сьӧлӧмтӧ дойтӧг, сы вӧсна мый тайӧ очеркас сійӧ висьталӧ, кыдзи сійӧ гажтӧмтчӧма коми кывсьыс, коми пармасьыс, коми йӧзсьыс, коми пуясысь весиг. И медся радейтана пуӧн сылӧн вӧлі ниапу, вот сы йылысь сійӧ висьталӧ. Ме думысь, тайӧ очерксӧ колӧ быд коми мортлы, коді асьсӧ пыдди пуктӧ, кодлы дона коми кыв, коми литература, тӧдны. И тані на ещӧ нӧшта петкӧдлам сылысь ки помысь лӧсьӧдӧм кывбур чужан мулы. Том йӧзлы, скобкаын гижӧ. Вель кузь кывбур, и помас сійӧ кырымасьӧ «Сьӧлӧм». Тайӧ сылӧн вӧлі литературнӧй нимыс, и таысь тоже мыждісны, не сӧмын Трипан Васьысь, но и таысь тоже мыждісны Тима Веньӧс, мыйла сэки оз позь вӧлі петкӧдлыны вывті ыджыд радейтӧмтӧ коми му дорас, коми кыв дорӧ. И тані сійӧ висьталӧ, мый дась сетны сьӧлӧмсӧ, олӧмсӧ коми му вӧснас. И тадзи кӧ вӧлі гижан, сідзкӧ тэ нин националист, таысь нин вӧлі мыжалӧны. Тима Веньлысь творчествосӧ уна вояс нин туялӧны литературоведъяс. Зэв тырвыйӧ сылысь олан визьсӧ да гижан сямсӧ туяліс Валентина Александровна Лимерова. Тайӧ рытӧ сійӧ висьталіс, кутшӧм сьӧкыд вӧлі Тима Веньлӧн олан кадӧ лоны коми кывъя велӧдысьӧн. Школаын комиӧн велӧдны запретитӧма. И збыльысь сідз вӧлі, кывзысьтӧм велӧдысьясыс весиг эрдӧдлӧмаӧсь, видлывлӧмаӧсь, лэптывлӧмаӧсь серам вылӧ. Со, шуам, «Вологодские епархиальные ведомости», журнал сэтшӧм вӧлі, 94-ӧд воын йӧзӧдӧ церковно-приходскӧй школаясын велӧдӧм йылысь отчёт, кӧні сюрӧ комилы кедзӧвтана кыв. Мажской школе учитель, человек малосведущий и по старости своей не особенно усерден, и притом занимается с детьми на зырянском языке, отчего ученики всё преподанное им передают неуверенно, непонятно, неполными предложениями. Серам туйӧ пуктывлісны асьсӧ Тима Веньӧс. Сідзи 1911-ӧд воын Вологда губернияса учительяслӧн медводдза съезд вылын сійӧ кыпӧдлӧма сёрни сы йылысь, мый ичӧт школаын велӧдчысьясӧс колӧ велӧдны чужан кыв вылын. Но Тима Вень дор сувтысьыс абу лоӧма. Тайӧ Тима Веньлӧн кывъясыс миян дорӧ быттьӧкӧ тшӧтш шыӧдчӧны. Бырӧ мортыд да, вӧлись тай сэк лоӧ сійӧ жань. Пуксяс сьӧлӧмад сэтшӧм шог, печаль. Он куж донъявны, он куж артавны, мый этш сійӧ эм олӧм олігас. Эськӧ бергӧдан, эськӧ суӧдан, ставнас кажитчӧ, мыйяс лоӧма. Гижлӧма тайӧ вежа пиыслы, чойыслӧн пилы Тима Вень. Тайӧ рытпук вылӧ локтӧма Тима Веньлӧн нукыс. Валентин Егорович неуна висьталыштіс аслас ыджыд бать йылысь. Ачыс сійӧ Тима Веньӧс абу нин аддзылӧма. Став тӧдӧмлуныс гижысь йылысь мам висьталӧм серти. Тӧдкаяс помнитӧ, тётя Вераӧс, тётя Зояӧс, сійӧ, найӧ семьяын сійӧ меддзоля нывъяс. Вот. Ну, наяслысь воспоминанияссӧ, кыдзи висьтавлісны ыджыд бать йылысь. Ёна висьтавнысӧ вӧлі нинӧм, и петкӧдлынысӧ тоже, потому что кор сійӧс пуксьӧдісны, вӧлӧма зэв ыджыд архив, мам вӧлі висьталӧ. Вот. И босьтӧмаӧсь зэв уна фотография. Ну, сідзжӧ и фотоаппарат и прочее. Мукӧд торъяс. Вот. Ну, мый висьталысь, мый вӧлі пӧ, миян дорӧ пӧ вӧлі отношение зэв шань, вот, шань бур морт, вот, йӧз дорас тоже. И кор сійӧс пуксьӧдӧмаӧсь, вӧлӧм йӧз, вӧлӧм ставыс зэв ёна удивляйтчӧны. Типа, кутшӧм пӧ сійӧ враг народа, кутшӧм националист. Колӧ нуӧдны татшӧм торъястӧ, медым дзикӧдз не вунӧдны. Сэтшӧм йӧз ещӧ ӧтчыдысь вспомнитласны сылысь творчество, мый пуктіс коми кывйӧ. Музейын уджалысьяс петкӧдлісны Тима Веньлы сиӧм «Эжва йывса кольып» нима диск. Сійӧ дискас эм гижысьлӧн авъя нылыскӧд сёрни. Авъя Вениаминовна зэв бура висьталӧ бать йывсьыс, кыдзи сійӧс арестуйтісны да бӧръя вой йылысь. Тайӧ висьтсӧ залын пукалысьяс кывзісны чӧвлӧнь. Локтісны сёрӧн рытнас. Ми челядь кӧнкӧ узям нин вӧлі, а мам оз узь да. Выль кильчаас гольӧдчӧмаӧсь, бать лампа босьтӧма да лэччӧма гӧстьтыны. А сэсся ми садьмим орчча комнатаас матын ӧдзӧс дорас. Неуна коста кодь ӧдзӧсыс да сэті тыдалӧ. Быттьӧкӧ мам бӧрдӧ, ми музакӧд ӧтармӧдар бокас пукалам да бӧрдам. Мам меным шуӧ: пыра пӧ, батьыд вед эськӧ мыйкӧ шуас. Ме пыри, менӧ сразу бергӧдісны бӧр. Ӧдзӧссӧ топыда сиктісны, но ӧдзӧсыс бӧр воссис да, ми виль дыр сэні пукалім. Сэні игаас лэпталӧмаӧсь да, сэки зангла тшӧтш пасьталаӧсь. Мешӧкъясӧ сюялӧны куимӧн, помӧсдінсаяс вӧліны понятӧйясыс. Асывнас югдігас нин, югдыштӧ муртса велӧжинылын вӧла тыдалӧ. Резвӧй бӧддя. Сэні тырис мешӧк, сійӧ пигасӧ, ылӧ тыра мешӧкъяссӧ киткӧдӧмаӧсь. Бӧддяс сӧвтӧмаӧсь, и заводитіс нюмсӧ. Зэв нимкодь вӧлі сьӧлӧмлӧн, кор кылі, мый Тима Веньлысь кӧсйӧны таво пасйыны 125 во чужан лунсяньыс. Сійӧ зэв ыджыд тор. Сы вӧсна мый бӧръя кадӧ кыдзкӧ сэтшӧм праздник, кыпыд праздникыс этша кутіс лоны. Но меным Тима Веньӧд, конечно, кыдзи коми мортлы, кыдзи велӧдысьлы, кыдзи кыв туялысьлы зэв ёна сьӧлӧм вылӧ воӧ. Тима Вень сылӧн кывйыс, вот, коми кывйыс вӧлӧдтӧма мича. Значит, ми вермам сійӧс тӧдкӧдны, шуам, куратор кывкӧд или левач кывкӧд. И сійӧ ньӧти оз торъяв, найӧ абу улынджык найӧ тайӧ кывъясысь. Шуам, гашкӧ, вӧлі лӧня вӧрыс меным мӧвпъяс йӧлӧгаӧн. Лӧня вӧрыс. В общем, шуам, лӧнь вӧрыс, а лӧня вӧрыс, вӧрыс, кодлӧн уна лӧньыс, быттьӧ кыдзи мырпома нюр, шуам, лӧня вӧр. То есть ворсӧ коми кывнас, Тима Веньлӧн иныс коми литератураын, коми культураын, коми йӧз пӧвстын, коми йӧз олӧмын сійӧ зэв ыджыд. Кыдзи колӧ ассьыс кывтӧ радейтны, медым шуны, вот, лӧнь вӧрыс, быттьӧ лӧня вӧрыс, вӧрыс, коді зэв уна, кӧні зэв уна лӧньлуныс, и шуӧ лӧня вӧрыс. Нинӧм кӧ эз гиж, а мукӧдтӧ сӧмын тайӧ гижис, эськӧ сылы пӧ, сійӧс колӧ лэптыны вылӧ пьедестал вылӧ, и нимтыны сійӧс народнӧй коми гижысьӧн. Рыт помын ставӧн чукӧртчисны гижысьӧн радейтана ниа пу дорын. Коді кӧсйис, вермис лыддьыны Тима Веньлысь радейтана кывбур. Татшӧм кӧсйысьыс сюри зэв уна. И таысь нимкодь. Телефонысь, да. Современнӧй морт, давай. Кодлы ме висьтала шогӧс, код водзын сьылышта, бӧрда, кодлы нӧ норася, горза, кодӧс нӧ сы вылӧ бӧръя, коді нӧ, абу тай некод. Тэ водзын сӧмын ме муза, висьтала ас кежся думъяс, тэ сӧмын ӧтнад меным гуза. Кывбурыс шусьӧ «Гожся лунӧ». Шонді ёна пӧжӧ, нюкыртчӧма кор. Косьмӧм, ытшкӧм турун косьмӧ, дзикӧдз ямӧ шор. Гожсайясӧ челядь сайласьӧны дыр. Черияс муз гӧптын сялькӧдчӧны пыр. Вӧр пу сайсянь кымӧр кыптӧ быттьӧ тшын. Югйысьыс чаркби! Ылын кылӧ гы.